Disinilah tempat saya berlatih, guys. Pada waktu itu bulan Mei 2020 berat badan saya masih 160 kilo. Alhamdulillah sekarang berat saya turun menjadi 80 kg.